Lama hamyani jarwi Udaipur Pur Porishod amchai Bodor Mukamo jolijak lukurok kasuka lahar. Udaipur Bodor Mukamni thanglaiso khlaima lama mwthagwi rwkha kami amchaio tongnai lukurok. Bisisani slai kwbang wngwi thangkha Udaipur Pur Porishodni 78 number ward Bodor Mukamni lama swnamwi rwnani tei twi laina bagwi drain swnamwi rwnani bagwi sanmung tongmani. Watwi wakhe thanglaiso khlaina bagwi belai kheno jwngjal nugo. Watwi kisa wakheno yakungni yasku jora twi wngwi thangma bai thanglaiso khlaimaya wngwi thango. O jwngjal twi wairiwai tangbidikni kuchuk beremni dagiphang songno sahoka, phiyaba jephuruno sao aphuruno dati swnamwi rwjaknai hwnwi sajago. Phiya bisisa kaui thangkha tabukbo lama swnamwi rwjakya, tabukbo drain bo haino swnamwi rwjakya. Aboni bagwi tangsalo phungo kami amchini lukurok Bodor Mukamni lamao wa tonwi lama kasulaikha. Lai rwna rwliya malkhungrok. Kami amchini lukurokni kaisano kok abo wngkha amchaini Pur Porishodni councillor ma sokpainai tei lama khobwi drainni samung chengwi ma rwnai. Aphuruno lama kasumani rosanai hwnwi saka kami amchaio tongnai lukurok. 7 এবং 8 নম্বর ওয়ার্ডের রাস্তা। কত নম্বর ওয়ার্ড? 7 এবং 8 নম্বর। পৌর পরিষদের? হ্যাঁ, পৌর পরিষদের। আমরা কেন রাস্তা অবরোধ করছেন কেন? রাস্তা অবরোধ করছি, এই ড্রেনটা আজকে 1 বছর যাবৎ বন্ধ। এটা মাটি পয়সা বন্ধ হয়ে গেছে। জানানোর পরও এটা কোনো কাজ হইতে আসে না। কারা জানাইছেন? মেম্বার জানাইছি, কিন্তু এই কইছে টেন্ডার হয়েছে, ইমিডিয়েট কাজ করবো, এরকম করে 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 বাড়াইতে আছে। কিন্তু বৃষ্টি হইলে এটা দিয়া মানুষ চলাফেরা করতে পারে না, এতটুকু জল হইয়া যায় গা। মানুষ বার হইলেই গাড়ি জলে ছিটকা ইয়ে হইয়া যায় গা। এই যে মানুষ শিববাড়িতে যায়, এই নোংরা জল পাড়াইয়া পাড়াইয়া তারপরে শিববাড়িতে যায়, তো এটি আমরা তো চোখে লাগে। তা আমরা মূল উদ্দেশ্য কি আজকের এই মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে এই রাস্তাটা যাতে ইমিডিয়েটলি ঠিক হয়, এই শুধু এটার লেগে। এটা কি করছেন? রাস্তাটা বন্ধ রাখছেন কি লেগে? যাতে আমরা মেম্বার টেম্বার আইয়া যাতে এটা কোনো একটা প্রতিকার আমরা একটা কমিটমেন্ট দেয়। এখন পর্যন্ত কোনো মেম্বার আইছে? না। এটা কত নম্বর ওয়ার্ড? এটা আমরা 7 নম্বরে। এখনো কেউ আইছে না? না। 7, 8, 7, 8। এদিক দিয়ে 8, এটা 8, এদিক দিয়ে 7। এটা 8, এটা 7। মানে এখন পর্যন্ত কোনো মেম্বার আইছে না? না। Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakhe ba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 40 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative. Tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano. Rajarshi College of Education and Skill tubui phaikha hasteni ma pha rokni bagwi kothoma kaham tei rwng swrwngwi tongnai sikla sikli rokni bagwi bo kothoma kaham. Rajarshi College of Education and Skill o course rok tongnai Physics, Political Science, Chemistry, History, Mathematics, Philosophy, Zoology, Education, Kokborok, English, Geography, obo hai kwbang kho course available tongo Rajarshi College of Education o. Obo bai simi thakliya Rajarshi College of Education and Skill teibo tongnai extra curricular activities tei tongnai other skill sources, mushroom cultivation, medicinal mushroom, obo hai dal bidal kwbang kho course tongnai only on Rajarshi College of Education o. Teibo tongnai free Wi-Fi campus, tongnai bus ni facilities, tongnai bwrwi rokni bagwi hostel bo. April talni simi chengkha tabuk admission. Rajarshi College of Education and Skill, Bagbari, Lempusora. Kokdukni bisingtwi norok kwrwngnani bagwi kokduk wngkha 9873673875, 8729801803.